Tuta la linea dele done. Ancora na batuta. C'è il tiro di Mura. Diciottesimi, Chiaia, 9-2. Va bene, ha trovato due. Che mette giù il 23º punto per la Monia, servizio con Rebecca Piva. Bartolucci! Centri Milano. 18 a 14. 19 a 15.